Esta, ahí, aunque pises el cable, no le hace. No pasa nada, necesito. Bueno, señores, muy buenas tardes. Buenas tardes, ya estamos en otra transmisión más de esta su página amiga, Cházaro, el caballero. Ay. De las tres bandas, un servidor y amigo, José Trinidad Cházaro, les da las más sinceras gracias, esperando que la partida que les vamos a llevar a continuación sea de su agrado. Les recordamos que les estamos llevando hasta ustedes este torneo de 3 días. Antier viernes y ayer sábado se jugaron la fase de grupos en sus diferentes bloques y hoy ya estamos en la final, señores, ya estamos instalados en los cuartos de final. Los protagonistas de esta partida son el partida de maestros, Gustavo Sánchez de Tixtla en contra de Santos Ramírez, recientemente nombrado allá en la Ciudad de México. Estamos llevándoles la transmisión desde los Villares Cazaguates, aquí precisamente en el barrio de Cazaguates, en la ciudad de Taxco de Alarcón, Guerrero. Bienvenidos a todos. Richard Alejandres, saludos. Marco Chavita está en la transmisión. Adalberto Cantorán, gracias. Compartan. Raúl Corona, bienvenidos todos, señores. Pues vamos a comenzar con la narrativa de la partida. El turno lo tiene el maestro Gustavo. Nos va a regalar un registro tipo cabaña, largo y no demasiado fino, el tome de bola y poco efecto. Vamos a ver si le da la jugada. No. De nuevo la oportunidad y el turno en la mesa. Pasa a favor de Santos. Nos va a regalar, déjenme ver. Jorge Betito Chayito está en la transmisión. Gracias, Jorge Betito. Un registro tipo pase bola, controla su golpe, efecto. Bien. Golpe penetrado más bien. Y otra excelente carambola. Todavía estoy nervioso de que ya mero me sacaban la partida. Otro registro más, tipo cabaña, pero ahora se pasa en su toma. Bueno. A ver qué provoca el choque en esta jugada. Otra carambola más, una jugada fortuita. Ya se había pasado en su trayectoria el amigo Santos. Marco Chavita, saludos. Muchas gracias, Marco Chavita, un abrazo. Una patita de gallo, pero ahora abusa del efecto. Ahora sí queda corto. Marcador actualizado, ambos salieron de 0. 4 carambolas para Santos, todavía no vuela en la partida el maestro Gustavo. Ahora el turno lo tiene Gustavo Sánchez. Y vamos a ver, no llega, no va a llegar. Jorge Luis Ocampo Covita, ¿cómo estás? Bienvenido. Un saludo para el Colegio de Bachilleres hasta Buenavista de Cuellar, Guerrero. Buen juego, señor Cházaro, solo que puso. Un poco nervioso, tengo una pregunta. ¿A qué hora juega Telles? ¿Quién sabe? No sé a qué hora nombren su partida. Lo que pasa es que primero jugamos los que tuvimos ronda de ajuste. Pero ahorita, Omar, me preguntan que a qué horas juega el Pachis. En el último partido. A ver, oye, entonces una pregunta. El que gane ya está en los 4, en los 8, perdón, son octavos. Mi título, yo estoy mal, señores, no son cuartos de final, son octavos de final, 16 para 8. No, de nuevo el tome de bola muy fino por parte de Santos, pero sigue ampliando la ventaja. Santos Ramírez llegó a la carambola número 7. 7 para Santos, todavía no vuela el maestro Sánchez. Registro tipo pase bola y no, de nuevo queda corto en su intento. ¿No fuiste el que hiciste así? Otro registro más y otra carambola para Santos.
Vamos a ver en su siguiente oportunidad un registro tipo Cabaña, sostiene su golpe y otra excelente carambola, una más. Marco Antonio Adame, Chuy Martínez, Gena Gutenberg, gracias a todos por seguirse agregando. Y por ahí a ver si alguien me puede hacer el comentario, para no ver la repetición tan pronto de mi partido. ¿Qué tal narra el joven que dejé narrando la partida, señores? Gracias por la información y mucha suerte. Saludas, Omar, de tu parte. Gracias, Herrería Cangrejo. Bienvenido a nuestros amigos de la Herrería Cangrejo. Saludos. Va por su siguiente intento, Santos. Una jugada de plus con bola. Ah, no, la tira de Cabaña. Y otra más, ya lleva 4. Vamos a ver en su quinta oportunidad. Otra jugada de plus con bola. Y creo que ya lleva 5. 5 carambolas para el maestro Ramírez. Vamos a ver en su siguiente intento. Va por la número 6. Nos va a regalar un tiro de tabla en línea. Tiene que tomar todavía la tercera banda en la corta. En la corta, sí, tenía que agarrar más bola. 5 carambolas más para el maestro Santos. Gaspar Ramírez llegó a la carambola número 12. Y creo que Gustavo lleva una. Es que me tapa la lámpara, señores, la lámpara de la mesa. Pedro Castañeda, saludos. Figasasazo Rodríguez está en la transmisión. Muchas gracias, Figasasazo. Salud y luego el 2, como siempre le hace el Figasasazo. Gracias. Genaro, felicidades por tu pase. Pues alcanzamos a pasar, Gena. Alcanzamos a pasar. Por la buena. Bueno, un registro tipo pasebola para Santos y otra excelente carambola, una más. Gracias a todos. David Cano, ¿cómo estás, David? Bienvenido, un saludo para David Cano. Va por su siguiente intento, Santos. Otro registro, no, ahora demasiado fino el tome de bola y poco jalón en la jugada. Quique Acevedo, bienvenido, Quique, saludos. Marcador actualizado. Trece carambolas para Santos, una carambola para Gustavo Sánchez. Otro registro y ahora sí, una carambola más para el maestro guerrerense. Va por su segundo intento. Otro registro, sostiene su golpe. No, va a quedar corto. Bueno, 13 para Santos. Sí, son dos para Gustavo Sánchez. Benji Quiroz, saludos, Benji. Gracias a todos, señores, los que están agregados a esta transmisión. Ahora Santos nos va a regalar un tiro de tabla. No, se pasó un poco en su trayectoria. Otro registro de Gustavo. Vuelta y media de mesa. Y otra excelente carambola, una más. Víctor Manuel Cabrera, ¿cómo estás, Víctor? Un abrazo. Por eso le van dando recio. Jesús Castro Morales. Ah, el Patito. ¿Cómo estás, Patito? Un abrazo para mi carnalito, el Patito. De allá del Club Deportivo Villares Sánchez, el buen Chuy Castro. Te mando un abrazo, carnalito. Saludos. Esta cruda la gustaba. No, ayer no tomó. No tomó, señores. Me hizo caso. Yo le dije, primero juega el torneo y luego te embriagas. Y sí me hizo caso, gracias a Dios. Gracias, te agradezco, Pedro Castañeda, un abrazo. Richard Larios, mi joven amigo Richard, ¿ya ves cómo funciona mejor el aguilita? Está viendo a su maestro Richard Larios. No, manda su jugada al choque. El maestro Santos Ramírez. Chuy Saldaña, otro querido amigo.
de allá de Chilapa de Álvarez. Saludos, Michuy, un abrazo hasta Chilapa. Gracias a todos, señores, de veras. Vamos a seguir con la narrativa. El turno lo toma el maestro de Tixla. Excelente, tome de bola, un registro y a ver si no se le va al doble cero su bola. No, ya recortó tipo plus. Otra carambola más. Y ahí pasa Joaquín, señores. Me saluda Santos, ¿cómo no? Se dice, me saluda mi maestro, por favor, que no te dé pena. Javier Campos, bienvenido, mi Javo, un saludo. Carlitos Rosas, saludos para mi querido Carlitos Rosas, hasta Huancayo, Perú. Tierras Incas, hasta las Tierras Incas, le mandamos un saludo y un abrazo a mi buen carnalito Rosas. Otro registro, semijaladito. Y otra excelente carambola para el maestro Sánchez. Va a estar buena la partida, señores. Ya calentó motores el maestro de Tixla. Vamos a ver qué nos va a regalar Sergio Martínez. Gracias. Bienvenido, Checo. Y miren, otro registro, no. Sí, cómo no, otra más, ya lleva 4. Va por su quinta oportunidad. Pepe Johnny González, ¿cómo estás, Juanito? Bienvenido. Ay, ya lleva 5, Gustavo. Ah, no, demasiado lento. Uy, se fue cayendo la bola, ni modo. Arturo Velázquez, maestro Arturo Velázquez, de allá de Ensenada, Baja California. Saludos para el maestro ensenadense, el buen amigo Arturo Velázquez, de allá de los Villares Macheros. Gracias, Arturo, un abrazo, bienvenido. Salúdame a tus hijos, por favor, al buen Chuyito y a Milik. Me lo saludas si eres tan amable. Bueno, de nuevo el turno lo tiene en la mesa el maestro Santos, de los Villares, el trailero. No, se va sin bola. Dice Ricardo Alejandre, disculpe, no se moleste por la pregunta, pero creo que está jugando. Sí, está en la mesa contigua, la mesa del lado derecho, Richard. Pero pues yo tengo que hacer mi trabajo, Richard, tengo que sacar fotos y una cosa son las cuestiones personales y otra las laborales. Y va a estar buena la partida, ¿eh? Déjame decirte, Richard. Va a jugar al que tú le dices el fresón. Va a jugar el fresón de Cuautla contra Carlitos, de Buenavista de Cuellar Guerrero, hombre, se me fue su apellido de Carlos. Elizalde, Carlos Elizalde de Buenavista de Cuellar. Otro registro para Santos, pero sostuvo demasiado su golpe y se pasa en la trayectoria. Rápidamente el turno y la posesión en la mesa la toma el maestro Sánchez. Javier Álvarez, ¿cómo quedó Luis Rodríguez? Ya le ganaron a Luisito Rodríguez, Javier. Le ganó el joven de aquí, el Marcos Yair se llama, un morenito que siempre se junta, siempre viajan juntos con el Memelo. El sobrino de Joaquín Manríquez le ganó a Luisito Rodríguez. Cómo me hubiera gustado que vinieras, brasileño, para ver el yogo bonito, pero el yogo bonito que te iba a dar yo. Está pasando lo mismo que aquella vez en Tlapa de Comonfort, Javier. Me metieron de relleno y ya estoy en los 8 últimos. Voy a tomar una foto, permítanme.
Ese Javier, ese fue el joven. No, Javier Álvarez. De Tecpan de Galeana. Ese obligado. Ese que te enseñé en la cámara, Javier Álvarez, fue el que le ganó a Luisito Rodríguez. Bueno, continuamos. Hazme un favor, échame la mano. Lo conectas. Por aquí hay un cable blanco. ¿Lo conecto ahí? Sí, por favor, mijo, acá está. De este lado. No, por acá atrás. Acá no se hubieras jalado el cable. Ahí está, ese. Por favor, mijo, gracias. Bueno, continuamos con la partida. Gracias a todos. Nachito Pacheco, ¿cómo estás, Nacho? Bienvenido. Un saludo hasta el Max Villar Club. Miren qué buena carambola, excelente. Sí, gracias, mijo. Excelente carambola del maestro Sánchez. Alejandro López, Javier Álvarez, sí lo ubico. Perfecto, mi Javi. Y ahí, pues, ahí voy a mover mis cartas, a ver qué día me invitan a Tecpan para ir a la Costa Grande. Se actualiza el tiro mayor con 8 carambolas para el maestro Gustavo Sánchez de Tixla. Bueno, con este tiro de 8 carambolas del maestro Gustavo, llegó a la carambola número 15 contra 13 de Santos Ramírez. Ya se puso buena la partida. Gracias a todos, señores. Me dio gusto saludarte, Javi. Salúdame a todos allá en los billares Jaimes, Villar Jaimes, de allá de Tecpan. Continuamos. Queda corto en su intento, un tiro de cambio de efecto con bola por parte del maestro Ramírez. Y rápidamente el turno y la posesión en la mesa la toma de nuevo el maestro Sánchez. Una jugada, fíjense qué interesante. Intentó tipo Ramversé con regreso y el choque. Uy. Próximamente, no te presiones. Cuando ustedes puedan, Javier, cuando ustedes puedan. Pero ahí luego hablo por teléfono contigo porque es que quiero ir. Gracias. El turno lo toma de nuevo el maestro Ramírez y no abusa de lo fino de vóley y el efecto y se queda corto en su trayectoria. Rápidamente el turno y la posesión en la mesa de nuevo la toma el maestro Sánchez. Nos va a regalar un registro jaladito tipo cabaña, vuelta completa de mesa. Ejecuta su tiro, bien sostenido su golpe. Y miren qué buena carambola de Gustavo, otra más. Pepe Juanito González, no, es Pepe Johnny González, señores. Víctor Hugo Rivera, ¿cómo está su guiñiño? Saludos para mi querido amigo Hugo Rivera. No, ahora le pone choque a la jugada Gustavo. Pues no es por presumir, señores, pero ya estoy en los 8. Ya estoy en los 8. Me meten de relleno, yo no tengo culpa, señores. Hacen falta jugadores en los grupos y me meten de relleno. No, se vuelve a pasar en su trayectoria el amigo Santos. Abusó del tome de bola. No, y aparte no vino Richard Alejandre. Eso sí, no vino Richard Alejandre, si no, quién sabe cómo me hubiera ido. Vamos a ver un registro tipo pase bola. Y no, demasiado fino el tome de bola por parte del maestro Gustavo Sánchez de Tixla. Compartan, señores. Cesarín Muñoz, bienvenido. Gracias, mi César. De Césares, Ave César. Bueno, vamos a ver el siguiente intento de Santos. Un registro tipo cabaña, cortito, media vuelta de mesa y 3 bandas exactas. Pero siguen abusando de lo lento del golpe. Este tipo de mesas hay que tirarles un poquito más. Están muy sensibles de las barandas, a eso me refiero. Están muy sensibles y no hay que dejar que trabaje tanto la mesa. Vamos a ver el siguiente intento de Gustavo, una jugada de Ramversé. Y no, su jugada termina en choque. Juan Meñito Morales, saludos desde Cardera. ¡Ay, otro puerto bonito! El puerto de Cardel, Veracruz. Solo Veracruz es bello, señores, dice el refrán. Una jugada de Ramversé con bola por parte de Santos y no, de nuevo queda corto. Chuy Fernando Contreras, amigo torneo. ¿Dónde es este torneo? Este torneo, te voy a explicar todo el dato, amigo Contreras. Este torneo comenzó el día viernes
comenzó el día viernes en su fase de grupos, viernes y sábado. Fase de grupos con diferentes bloques. Hoy domingo ya las finales son eliminación directa. El billar se llama Cazaguates. Ajá, la ciudad se llama Tasco de Alarcón Guerrero. Y el torneo es con motivo del onomástico de nuestro amigo Omar Carranza. Omar Carranza, mejor conocido como el Memelo. Aquí estamos, en Tasco de Alarcón, amigazo Fernando. Otra excelente jugada de tabla por parte de Santos, una más. Va a estar bueno el cierre, ¿eh? Matías Alexander, ¿cómo estás, amigo Alexander Morales? Bienvenido. Gracias a todos, señores. Va por su siguiente intento. No, abusó del tome de bola. Bueno, continuamos con la narrativa, señores. Perdón, hay un receso en la partida, estaba volteado. Hoy salió un campeón, señores, de este torneo. Gracias a Dios nos quitaron a un jugador de encima que da mucha lata en las mesas, señores. Nos quitaron al Memelo de encima, ya está más fácil ganar el torneo. Ay, aquí lo tengo a un lado. Bueno, les recordamos para mañana, ahí pasa Telles, señores, Telles, el que tiene coludida a la federación. Por culpa de ese tipo que pasó en la cámara, señores, nombraron maestros a mi amigo Almazán y a mi amigo Popoca en Morelos, y no son maestros. Ahí está ya el dato. Jesús Fernando Contreras, dice, parece que lo vi en la mesa. Caray. A ver, vamos por partes. Mariachi Juvenil Santa Cecilia, mi querido Pepe Cárdenas. Saludos para el mariachazo más cábula de Acapulco. Te mando un abrazo. Chuy Fernando Contreras, muchas gracias. Por ahí salúdame a mi amigo Toño de Cuautla. ¿Quién es Toño de Cuautla? De Cuautla no vino nadie. A ver, de Cuautla. No vino nadie de Cuautla, ¿verdad? No vino nadie de Cuautla, Fernando. Nada más vinieron de Yautepec, porque ni los de Cuernavaca están aquí, ¿eh? Sí, no vinieron. Bueno, y ahora sí leo la otra. Gracias, Pepe Cárdenas, te mando un abrazote, carnalito. El mariachazo. No está aquí, Fernando. Saludos, mi amigo, mi amigazo del alma, Pepe Cárdenas, señores, del Mariachi Juvenil Santa Cecilia. Él es el mariachi más cábula de Acapulco, ni quien lo dude. Me dice no, pero no se llama, bueno, se llama Eduardo. Sí, aquí está. Sí, aquí está jugando su partida en la mesa del lado derecho. Pero se llama Eduardo Ambriz. Yo sé que se llama Eduardo Ambriz, no Antonio. Perdón por la confusión, amigo Fernando, pero aquí está. Ese que tú dices, aquí está. Lupillo González, ¿cómo estás, Lupe? Bienvenido. Ariadna Sánchez. Es Ariadna, mi parientita Sánchez. Bienvenida, parientita Ariadna. Saludos. Todos los Sánchez en esta página somos parientes, señores. Así como Ariadnita. Jaime Rodríguez, el buen Jimmy, saludos. Bueno, sigue el receso en la partida. Ahora sí, vamos a dar la agenda. Para el día de mañana viajaremos temprano a la Ciudad de México. Estaremos yendo a Ciudad Nezahualcóyotl para transmitir el tradicional torneo de la vanguardista y competitiva Liga Inter Villares de Neza. Para el día martes estaremos en el Villar Javis, torneo ya tradicional desde hace mucho tiempo para jugadores de primera y segunda fuerza, también en Neza el Javis. Y para el día jueves estaremos en los Villares del Parque, Villares Géminis del Parque, para llevarles su tradicional torneo de los jueves. También, bueno, para jugadores de primera, segunda fuerza y maestros invitados. Esa es la agenda para la semana que entra. Luego, sábado estaremos en Cuernavaca para el torneo de
primeras y intermedias. Y el domingo, ahí mismo en los Villares Cuernavaca, estaremos llevándoles el torneo para jugadores de segunda y extraordinarios. Esa es toda la agenda. Gracias, señores. Continuamos. Está muy buena la partida. ¿Mandé? Sí, señor. Ya ahí vamos a estar, si Dios quiere. Jaime Rodríguez, bueno, a ver, Montero. Fernando Montero, ¿cómo estás? ¿Sigues en competencia? Sí, ya estoy en los 8. Acabo de ganar mi partida, ya estoy en los 8 finalistas. Le ganamos se llama Manuel Bustos, del estado de Morelos, el famoso perro de allá de Acatlipa. Permítanme tantito. ¿Qué pasó? Gana más a raíz de esa jugada me complicó la existencia. Sí, y lástima, mira, me tocaron buenos amigos. Tú eres buen amigo, Meño es buen amigo. A ver quién me toca ahorita. Bueno, continuamos, una disculpa. No, se equivocan, gracias. Se equivoca en el tome de bola el maestro Sánchez. Oye, Ariana, de casualidad, ¿tú no eres la sobrina de Gustavo? La hija de Rocío. Se me figura por el perfil, no alcanzo a ver desde aquí. Pero bueno, continuamos. Ya lleva una carambola en esta entrada el maestro Santos Ramírez. Va por su siguiente intento. Otro registro, quita bien el choque en la jugada. Y otra excelente carambola, terminación con plus. Audi Germán está con nosotros. Un abrazo para mi querido automóvil más caro de esta página. Hasta allá, hasta Fusa, Cundinamarca. Le mandamos un saludo y un abrazo a mi amigo Germán Galvez Romero, mi carnalito colombiano. Bueno, marcador actualizado, se empata la partida a 16 carambolas, nada para nadie. Está buena la partida entre los maestros Sánchez y Ramírez. Fernando Briceño, bienvenido, Fer, un saludo y un abrazo. Gracias. Vamos a ver el siguiente intento por parte del maestro Sánchez. Gracias. Rolando Villalobos, ¿cómo estás, Rola? Un abrazo para mi amigo Roland, el buen Roland Villalobos, de allá de Jutepec. ¿Cuántos participantes fueron y quiénes quedan? Uy, mi Rolando. A ver, fuimos 40 y tantos, no me acuerdo. Fuimos 42 o 44 jugadores. Y ahorita queda Eduardo Ambriz de Cuautla, queda Carlos Elizalde de Buenavista de Cuellar Guerrero, queda Santos Ramírez de la Ciudad de México, Gustavo Sánchez de Tixla, Julio César Padilla de Tasco, Yair Manríquez de Tasco, y ¿cómo se llama el joven güerito? El que está jugando con Padilla, Alan, y queda el joven Alan de Teloloapan, y quedo yo, Rolando, quedo yo. Otro registro por parte de Gustavo. Y no, otra carambola más, apenas y rosadita. Ahí tienes el dato, Rolando.
Ahí tienes el dato, gracias, continuamos. Va por su segundo intento el maestro Sánchez. No, jaló de más, abusó del jalón. Queda demasiado corto en su intento, pero vuelve a tomar la ventaja en la partida el maestro Gustavo. Llegó a la carambola número 18. 18 para Sánchez, 17 para Ramírez. Y ahí pasa Telles de nuevo. Vamos a ver el siguiente intento. Un tiro de acordeón, no. Abusa del avance. Abusa del avance el maestro Ramírez. Y rápidamente el turno y la posesión en la mesa. De nuevo pasa a favor del maestro Sánchez. Ah, también el Pachis sigue en la jugada. Ya no me acordaba, el que le dicen el Pachis Telles. También está Rolando. Nada más que me cae mal, es muy habladorcillo. Pues es que se me fue la onda, Richard, perdón. Yo sé que es tu hermano del alma. Alfredo Muñoz, bienvenido, Fello. Saludos. Otro registro para Santos, mire qué buen tome de bola. Pero no sostuvo mucho su golpe, ¿o sí? Sí. Miren qué buena carambola de Santos. Gracias, éxito. Gracias, igualmente para ti. Bendiciones, mi Roland. Bueno, va por su segunda oportunidad el maestro Santos. Un registro en línea tipo cabaña y otra excelente carambola, una más. Y ahí viene Telles de nuevo. Ah, ¿verdad? No le saque, pase por acá. Ah, uy, bastante. Ricardo Alejandre, es broma, pero sí es malísimo. Mira, ey. Espérame, mira, ven lo que están diciendo. Es en serio, no te estoy bromeando. ¿Ves? Ahí cuando te manden un saludo no te voy a decir. Vas a ver si no. Bueno, una patita de gallo por parte de el maestro Ramírez y ya lleva 4 carambolas. Una patita de gallo viene realizada por el maestro Santos. Vamos a ver en su quinta oportunidad una jugada de Ramberse con bola. Y no, demasiado fino su tome de bola. Bueno, marcador actualizado. Le vuelve a dar la vuelta a Santos. Llegó a la carambola número 20. A ver, 5, 10, 15, 20. 20 para Santos. 18 para Gustavo Sánchez. El gallo Trismegisto está con nosotros. Gracias, gallito Trismegisto, bienvenido. Mi compita Trismegismo está con nosotros. Miren, otra carambola para el maestro Gustavo. Kevin Falcón, ¿cómo estás, Kevin? Bienvenido. Vamos a ver su siguiente oportunidad del amigo Sánchez. Un tiro de acordeón, lástima, se pasó en su trayectoria. 19 para Gustavo Sánchez, 20 para Santos Ramírez. Buena está la partida. Rápidamente el turno de nuevo en la mesa, lo toma Santos. Nos va a regalar un registro tipo cabaña. 3 bandas exactas en la jugada. Y otra excelente carambola, una más. Ah, Jorge Betito Chayito está con nosotros de nuevo. Gracias, Jorge Betito Chayito. Jorge Betito Chayito. Bueno. Vamos por su segunda oportunidad. Un ganchito al hígado. No, abusó del gancho. Un ganchito al hígado. Bueno, 21 carambolas para Santos, 19 para Sánchez. Vamos a ver el siguiente intento por parte del maestro Gustavo. Nos va a regalar un tiro de tabla. Moy Bautista, ¿cómo estás, Moisés? Bienvenido. Nos va a regalar un tiro de tabla. Y
Sí, se pasa. Dejó trabajar mucho la mesa, demasiado tenue su golpe. Misael López, saludos Misa, bienvenido. Alejandro López también está en la transmisión, gracias Alex. Y un abrazo también para Misa López Guerrero, de allá de los Villares. Choto. Vamos a ver, una jugada de tabla con retroceso. No, abusó del retroceso, se pasa en su trayectoria Santos. Y de nuevo la oportunidad y el turno en la mesa la tiene el maestro Sánchez. Nos va a regalar un registro tipo pase bola. Ejecuta su tiro y otra excelente carambola, una más. Vamos a ver su siguiente oportunidad. No, no va a llegar. A ver quién gana, la roja, no. Bueno, 20 para Sánchez, 20 para Sánchez, 21 para Ramírez. De nuevo el turno en la mesa lo tiene Santos. Un registro tipo pase bola, tome de bola fino, quita bien el choque en la jugada. Y otra excelente carambola, una más. Axel Lara, ¿cómo está, profe? Un abrazo para mi querido profesor Axel Lara de allá de Guatemala, mi buen profesor Chapín. Saludos, profe, un abrazote hasta Guatemala, gracias. Ya lleva 2 carambolas en esta entrada el maestro Santos. Ahora va por su siguiente intento, un registro tipo cabaña. Pero ahora no le pudo quitar el choque. Marcador actualizado. Santos Ramírez llegó a la número 23 contra 20 de Gustavo, que nos va a regalar una jugada de Ramberse con bola. Y qué buena carambola. Carambola de muy buena manufactura por parte del maestro Sánchez. Ya lleva una. Otro registro de Gustavo. Y otra excelente carambola, ya lleva 2. Va por su tercera oportunidad. Otro registro y no le pudo quitar el choque a la jugada. Bueno, 2 más para Gustavo. Llegó a la carambola número 12 contra 13 de Santos. Perdón, señores. Otro registro tipo pase bola por parte del maestro Ramírez y otra excelente carambola, una más. Vamos a ver en su segunda oportunidad. Nos va a regalar un tiro de tabla tipo paraguas. Ejecuta su tiro, sostiene su golpe y no, señores, quedó corto. La señorita Julia Afrodita Reynoso está con nosotros. Gracias, señorita Julia, bienvenida. Bueno, marcador actualizado, 24 para Santos Ramírez, 21 para Gustavo Sánchez. Ambos maestros, señores. Gustavo Sánchez lleva 2 años con la categoría y el maestro Santos en enero obtuvo su categoría. Mi carnalito Temo Hurtado. ¿Qué carnalito? Es mi hermanito Cuauhtémoc Hurtado, de allá del puerto de Acapulco. Un abrazo para mi buen Temo. Bienvenido. Andrés Serrano también está en la transmisión. Gracias, Andy. Saludos. Otro registro tipo cabaña y otra excelente carambola para Santos. Una más. Otro registro tipo cabaña, la roja se quita y ya lleva 3. Mi buen amigo Dilo está con nosotros, el buen Alexis.
Yo ya lo dije. Un registro tipo pase bola, pero creo que abusa del tome de bola. Pero sigue ampliando la ventaja el maestro Santos. Llegó a la carambola 26. 26 para Santos, 21 para Sánchez. Nuevamente abusa del retroceso y poco avance. Queda corto en su trayectoria el tiro del joven maestro Sánchez. Gracias de veras a todos, señores, por estar agregados. Sobre todo mi amigo Audi Germán Galvez. ¿Quién ganó? ¿Padilla? ¿El güerito? Sí. Juega más el güerito que Padilla. Otro registro más. Y no. ¿Cómo no? Ah, no, miren cómo rebotó se queda corto en su intento. Alexis, dilo. Yo ya lo dije, Alexis, hombre. Qué buena carambola de Gustavo, una más. Andy Serrano, van a 30. Sí, Andrés, a 30, carnalito. Un registro tipo pase bola. Se va hasta la cuarta banda. Quinta banda y otra carambola más. Va a estar bueno el cierre si sigue ligando. El maestro Gustavo, no, demasiado fino su tome de bola. Marcador actualizado. 24 para Santos. No, 26 para Santos. 26 para Santos. 22 para Sánchez. Es que me lamparea ese tipo de lámparas que tienen las mesas. Y la pizarra la pusieron muy alta. Entonces se cruza mi ángulo de mirada contra el marcador, imagínense. Ya estoy floreado de mis ojos. Dani Lugo, saludos, mi querido Dani, un abrazo. Hasta los Villares, Mónaco, de allá de los ejidos de Santa María hasta Huacán. Dani Lugo, voy con Gustavo, perfecto, mi Dani. Y si juego yo, ¿a quién le irías, Dani Lugo? Ya estoy instalado en los cuartos de final. Vamos a ver otro registro y otro choque para el maestro Sánchez. Conrado Reyes, saludos hasta Villahermosa. Es más, te dejé saludos hace rato que estabas jugando. Gracias, Conrado, te mando un abrazo, carnalito. Buenas tardes. Se agrega a la transmisión mi querido amigo Olmeca, avecindado allá en déjenme narrar esto, a ver. No, tira para el norte. No, ya no. Allá en la bonita y cosmopolita Villahermosa, Tabasco, nos saluda Conrado Conri Reis. No veo quién le gane. ¿A quién? ¿A mí? ¿A mí? ¿Qué torneo? No veo, a ver, es que no alcanzo a leer. No veo quién te gane este torneo. No, hombre. No, pues le estoy pegando bien a la bola. No he estado jugando mal. De los 16 para 8 gané mi partida por la buena. Y me tuvieron, pero la falló el amigo muy feo. Ricardo Escartín, lugar Mónaco, Gallo, Trinigisto. Vamos, amigos, Gustavo, perfecto, Gallo. Saludos, Ricardo Escartín, sigue con nosotros. Gracias, ese amigo Escartín vive en la montaña. Bueno, permítame tantito. Nada más saludo a Iván, mi pariente Sánchez. Jorgito Alamí sigue con nosotros. Un saludo
hasta los billares Tepoztecatl, de allá de Tepoztlán, Morelos. Hasta allá saludamos al amigo Alanís. Buen tiro de tabla con cambio de efecto por parte de Santos. Eric Mozo, ¿cómo estás, Eric? Bienvenido. Bueno, marcador actualizado. 27 para Santos, 21 para Sánchez. Disculpa, Cházaro. Oh, es que se corre muy rápido la pantalla. Andy Serrano. No jugó el amigo Joe. No, Joey no jugó. No vino. El buen Joey. Andy no vino. Vladimir Leiva, ¿cómo está? ¿Cuánto lleva Gustavo? Gustavo lleva 22 carambolas y Santos Ramírez 27. Pedro Valenzo, saludos mi Peter, bienvenido. Y no, demasiado fino el tome de bola por parte de Gustavo Sánchez. Álvaro Flores, bienvenido Álvaro, saludos. Otra excelente carambola para Santos, una más. Pedro Ibarra, saludos mi amigo sinaloense avecindado allá en el puerto de Mazatlán. Otra excelente carambola para Santos. Y si no me salen mal las cuentas, creo que va por la buena. No, es que no salió, perdón. Estoy leyendo los saludos de mi amigo Ibarra, señores. No digan nada. Saludos hasta el puerto de Mazatlán para mi carnalito y mi compititita Ibarra. No, abusa del tome de bola. El maestro Sánchez. Javier Álvarez. Ah, bueno. La corregidora de Querétaro llegó. No, se queda corto. Rodrigo Barrera está en la transmisión. Saludos, Rodrigo. Bienvenido de nuevo. Jorgito Mendoza, saludos Jorge, un abrazo. Vamos a ver qué jugada nos regala. Un tiro de tabla. Y no, va a quedar demasiado corto en su intento. Otro registro para Gustavo. Terminación de jugada tipo plus. Y otra carambola más. Beto Bustos, saludos Beto, bienvenido. Otro registro para Gustavo. Y otra más. Esto se va a poner bueno. Dani Lugo, salúdame al costalito del Sánchez. ¿Cómo no? De tu parte, Dani. Ahorita que termine la partida. Va por su siguiente oportunidad el joven Sánchez. Un tiro de tabla con recorte tipo plus. Y otra excelente carambola, una más, ya lleva 3.
tiro de tabla tipo tiki, otra carambola más. Esto se va a poner bueno, señores. Vamos a ver qué jugada nos regala el maestro Sánchez. Es un registro tipo pase bola. Por lo que vi con sus ojos, de 4 bandas, de 4 bandas. Y va bien la bola, nada más que... Sí va a llegar, miren, ya lleva 5 carambolas. Pedro Valenzo, saludos. Va por su 6ª oportunidad el maestro Sánchez. Vamos a ver qué jugada nos regala Gustavo. Jorgito Mendoza, bienvenido, saludos. Goyito El Campi, ¿cómo estás, carnalito? Buenas tardes, espero que ya estés un poco más tranquilo. Mi hermanito y pariente Sánchez, Javier el Puma Tolteca, saludos hasta Santana, Chautempan. Va a ejecutar su tiro el maestro Sánchez. Una jugada con gancho. Otro ganchito al hígado. Y miren. Qué buena, se acabó la partida. Tiro matón del maestro Gustavo y le saca la partida. Bueno, buena partida, señores. Gana el maestro Sánchez de Tixla. Nemiur de... Muy bueno el maestro, nada más que no agarre. No está tomando desde ayer, No ha tomado nada, Nemiur. Me ha hecho caso. A mí sí me obedece. Bueno, señores, que Diosito me los cuide a todos. Regresamos. Todavía falta la partida que termine la partida entre Eduardo Ambriz de Cuautla y Carlos Elizalde de Buenavista de Cuellar. Un servidor y amigo, José Trinidad Cházaro, les da las más sinceras gracias, esperando que esta partida haya sido de su agrado, no como la mía. Gracias, hasta pronto, bye, cuídense, bendiciones.